buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv yie aengx oix dorh zengv mbuo mienh muoz caux yie mingh mangc yietc diuh ndie. Naaiv yie oix gorngv yietc diuh ndie bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz doic, mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv. Naaiv lorqc, mv diuh ndie naaiv mbuo mienh muoz doic buatc guenx guenx. Naaiv oc. Mv diuh naaiv, naaiv yie mbuo gaeqv, yie mbuo pitv daaih zorpc zengv baeqc nyungc ndie, zorpc zengv camv nyungc ndie dorh daaih hjutv wuom nzaaux sin, nzaaux liuz sin hitv ninh aengx cuotv naaiv daaih. Mv diuh naaiv yie zungv ziux nyei aqv. Yie zungv ziux camv aqv. Ziux camv gorngv yie maiv gaengh gorngv. Ih hnoi yie cingx daaih ca'lengc gorngv dongh mv diuh ndie daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv yie mbuo caux liuz, yie mbuo pitv liuz dorh mingh hjutv wuom nzaaux liuz sin hitv ninh aengx cuotv naaiv daaih. Naaiv mv diuh naaiv yie oix gorngv diqv dien bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov diuh saeqv saeqv naeqc wuov. Beiv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo fai nor heuc oc. Yie mbuo heuc zoux saeqv saeqv naeqc nor, taux ziangh hoc ninh cuotv biangh daaih yangh yangh nyei, liuz biangh jiex mingh se ninh cuotv deix biouv daaih, lamh naaiv hnangv mbuo nyei dapc-sopv nor wuov oc. Ninh cuotv deix biouv daaih hnangv mbuo nyei dapc-sopv nor mbuo nanv se ninh pokv, nanv pokv, nanv pokv deix wuov. Naaiv se dongh mv diuh naaiv oc. Naaiv yie mbuo heuc zoux saeqv saeqv naeqc oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz doic, beiv duqv meih mbuo nyei dorngx meih mbuo fai nor heuc. Gorngv taux meih mbuo nyei dorngx aengx ca'lengc heuc nor, yie aengx oix meih mbuo fiev ninh nyei mbuox daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie mbuo hiuv duqv oc. Dongh naaiv yie mbuo Iu-Mienh yiem Việt Nam fai se yiem yie mbuo naaiv norm laangz yie mbuo heuc naaiv zungh se heuc zoux saeqv saeqv naeqc. Dongh mv zungh ndie naaiv ninh yaac zoux duqv ndie zorc duqv baengc camv nyungc baengc nor, yie oix gorngv daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc, mbuo muangx mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv se ninh zorc duqv baengc. Weic zuqc naaiv nzunc baav mbuo nyei dorngx mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei gunv mbuo maiv haih nongc oc. Mbuo maiv hiuv duqv naaiv se yietc diuh ndie. Dongh mv diuh saeqv saeqv naeqc naaiv se yietc diuh ndie nor se yie oix gorngv daaih an zengv mbuo haaix dauh duqv buatc liuz, haaix dauh duqv haiz liuz, haaix dauh duqv mangc liuz nor, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo hiuv duqv dongh mv diuh saeqv saeqv naeqc se ninh se zoux yietc diuh ndie. La'sic henv naaiv oc, mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc zien deix oc. Hitv ninh maiv gaengh maaih ndau wuov biangh, maiv gaengh jangx biouv. Nzunc baav yie naaiv norm YouTube naaiv ninh maaih nyei, yie zungv ziux duqv maaih nyei. Gorngv taux mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo haaix dauh oix mangc ninh nyei biouv nor, mbuo lorz naaiv yie naaiv norm kênh YouTube daaih mbuo liemh nzoih mbuo mangc oc. Lorz wuov buov video wuov yie mingh lamh yie ziux dongh naaiv buov, naaiv yie ziux naaiv buov ndau wuov ndie naaiv buov dorngx naaiv. Nor se yie zungv ziux zuqc dongh naaiv zungh saeqv saeqv naeqc ninh nyei biangh, ninh nyei biouv wuov, ninh biangh yie yangh wuov oc. Ih hnoi maiv gaengh maaih nor yie mv gorngv aqv. Yie oix gorngv diqv dien ninh naaiv daaih bun yie kaaix, gorngv diqv dien naaiv saeqv saeqv naeqc daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz doic mbuo hiuv duqv nongc zoux ndie. Naaiv gan zengv ndau wuov guoqv jaa ninh mbuo gorngv ninh mbuo zungv lorz ninh mbuo nghiên cứu, zungv hiuv duqv se dongh mv diuh naaiv ndau wuov ganh ziex zei heuc zoux ndau wuov cây lục lạc, cây lục lạc vàng nor wuov oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo, yie aengx gorngv ndau ganh ziex zei mbuox daaih bun mbuo hiuv duqv. Aengx huaav ndau mbuo baeqc guoqv nyei mbuox, baeqc guoqv mienh muoz yiem haaix norm dorngx ninh nyei mbuox yie maiv hiuv duqv heuc. Yie heuc ndau yie oix gorngv Iu-Mienh nyei mbuo heuc zoux saeqv saeqv naeqc oc. Baav yietc norm dorngx mv dongh waac ninh mbuox haiz gorngv daaih mv dongh nor se mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc naaiv mbuo zieqv duqv duqv. Yie oix gorngv diqv dien dongh mv diuh saeqv saeqv naeqc ninh zorc zoux ndie nyei gauh. Se da'yietv nyei ndau dongh mv diuh naaiv, haaix dauh mienh muoz mbuo gorngv taux mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux kaux mun nor haaix, mbuo dorh mv diuh daaih, mbuo gaeqv ninh nyei guaengv caux zengv ninh ndau wuov, ninh nyei ndiangx oc, ninh ndiangx ndau wuov, mbuo gaeqv daaih mbuo zorpc zengv dongh wuov diuh heuc zoux guanh zienh nor wuov. Naaiv yie ziux diqv dien, lorz diqv dien wuov diuh guanh zienh daaih ziux bun mbuo mangc, zorpc zengv. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic oc, dongh mv diuh guanh zienh yie zungv ziux bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zungv duqv mangc duqv hiuv nyei oc. Yietc norm dorngx ninh ca'lengc heuc yie mbuo naaiv, yie mbuo heuc zoux guanh zienh, meih mbuo nyei deic-bung meih mbuo fungc nor heuc yie zungv guei lorz maiv buatc oc. Guanh se yie ziux daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc duqv. Dongh mv diuh guanh zienh zorpc zengv mv diuh saeqv saeqv naeqc. Dongh mv deix i diuh Se mbuo nongc gaax ninh naaiv, ninh naaiv ndau wuov ndiangx nor haaix, nongc ninh ndiangx, nongc naaiv normh nor haaix, nongc ninh guaengv nor haaix, zorpc zengv a'ciangv wuov diuh guanh zienh wuov. Se mbuo buov wuom, mbuo buov wuom daaih mbuo hopv, mbuo buov wuom daaih hopv se dorh ninh zoux duqv mbuo nyei ndau wuov buoz-zaux kaux, buoz-zaux mbungv wuov buov dorngx mbuo haiz longc mun wuov. Se ninh mbuo buov daaih wuom hopv camv deix, mbuo hopv lauh deix nor se ninh haih fiu oc. Se doix taux deix buov dorngx laaix se camv buonc se mbuo mienh gox mienh, mienh gox mienh ndau mbuo nyei buoz-zaux mbungv ninh piex wuov ninh longc mun, hnangv mbuo nyei buoz-zaux kaux lorz haaix wuov mbungv kaux wuov buov dorngx ninh taux ziangh hoc mbuo gox nor se ninh kangv ninh mun dongh naaic buov dorngx. Se mbuo maaih naaiv se naaic zorpc zengv ndau wuov guanh zienh, guanh zienh wuov mbuo gaeqv daaih mbuo buov wuom daaih mbuo hopv, hopv camv deix nor se zorc duqv dongh naaic diuh mbuo nyei buoz-zaux kaux buoz-zaux mbungv mun naaic diuh aqv. Aengx caux zengv da'nyeic nyei, yie aengx oix gorngv deix dien dongh diuh se naaic ninh zoux duqv yietc diuh ndie. Nor se doix taux mbuo ndau fu'jueiv, mbuo fu'jueiv mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo nyei gu'nguaaz lungh muonz zanc mbuo siqv ninh bungx yiez guonv, ninh bungx nyaqc guonv naaic guai a'loc bungx yiez, bungx yiez cou wuov. Mbuo bungx yiez ninh a'loc bungx yiez cou, mbuo mv hiuv duqv ninh haaix zanc bungx yiez wuov, ninh bungx yiez camv wuov se mbuo guai gaeqv diuh daaih. Mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo buov wuom. Guonv se mbuo oix zuqc faix fim deix nongc ninh nyei normh mueiz daux gan zengv ndau wuov ninh mbuo gorngv nor se gan zengv khoa học gorngv dongh diuh ninh nyei normh caux ninh nyei, ninh wuov norm biouv wuov, hitv naaiv mv gaengh cuotv biouv. Ninh nyei biouv haaix naaic se maaih, ninh se maaih zengv maaih deix ndie-doc nor, guonv nor ndie-doc ninh zungv maiv camv. Ninh yietc binc zoux duqv ndie, yietc binc zoux duqv, yietc binc zoux yietc diuh ndie-doc. Nor se mbuo oix zuqc nongc nor mbuo faix fim deix nongc. Naaic se gorngv taux haaix dauh lorz wuov mbuo gu'nguaaz lunx gu'nguaaz faix, dorh mbuo gu'nguaaz a'loc bungx yiez, a'loc bungx yiez cou, mbuo mv hiuv duqv ninh bungx yiez cou haaix zanc. Wuov se mbuo gaeqv ninh normh daaih mbuo zungv buov wuom hopv. Wuov se mbuo gaeqv zoqc deix, buov wuom cing deix, hopv nor se hopv camv nzunc nor se ninh zungv haih nongx. Mbuo hopv camv nor se gorngv zunv meix nyungc ndie, 100 nyungc ndie mbuo hopv camv nor zungv maiv nongx. Ninh aengx daaux nzuonx ninh aengx doqc mbuo nyei buonv-sin oc. Aengx nyei deix faam nor se yie oix gorngv deix dien dongh mv diuh naaiv, mv diuh se naaic yie mbuo heuc zoux se naaic, naaiv se dorh mbuo haaix dauh mienh muoz-doic nyei mbuo nziaamv hlang, mbuo haiz mbuo jangx nongx oc. Haaix dauh mienh muoz-doic mbuo nyei nziaamv hlang, mbuo zungv gaeqv naaiv ninh nyei biouv, dongh naaiv diuh se naaic ninh nyei biouv oc. Taux ziangh hoc ninh cuotv biouv wuov, hitv maiv gaengh cuotv biouv. Mbuo haaix dauh nyei nziaamv hlang nor se mbuo gaeqv ninh nyei biouv daaih mbuo nor cauv yaangh daaih zorpc zengv ndau wuov diuh heuc zoux mbuo nyei saeng-forng, saeng-forng ndiangx. Dongh diuh saeng-forng ndiangx yie kuv ziux bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv oc, dongh diuh saeng-forng ndiangx naaiv. Mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih. Mbuo gaeqv diuh saeng-forng ndiangx nyei normh, zorpc zengv dongh diuh se naaic ninh nyei biouv wuov. Se naaic nyei biouv se mbuo zoux yaangh daaih, zorpc zengv ndau wuov saeng-forng normh. Mbuo dorh daaih mbuo buov wuom daaih hopv. Mbuo buov wuom hopv se mbuo gunv hopv camv deix. Yietc hnoi mbuo hopv camv nzunc, hopv bei nzunc, biaa nzunc, mbuo gunv hopv camv hnoi deix. Doix taux mbuo hopv nor se mbuo hopv maaih yietc nzunc, mbuo hopv maaih 10 hnoi, hopv hangx kaax se ninh se fungx deix nor. Nor se mbuo hopv nor se doix taux haaix dauh mienh muoz-doic nyei nziaamv hlang se ninh zungv zorc duqv zuqc. Mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo jangx nongx deix oc. Aengx caux zengv yietc diuh, mv diuh ndau wuov se naaic ninh zoux duqv ndie se mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo haiz sin nyuiz fai mbuo nyei buonv-sin mbuo haiz nyuiz, mbuo nqormh maiv duqv se mbuo zungv nongc mv diuh. Mbuo gaeqv mv diuh daaih mbuo nongc ninh nyei wuov norm biouv oc. Yie gorngv biouv, mbuo dorh daaih buov wuom hopv zungv duqv. Aengx caux zengv yietc diuh se dongh mv diuh naaiv. Dongh mv diuh naaiv se zorc duqv yietc diuh baengc se mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo bungx yiez daaih ninh buatc bungx yiez siqv nyei wuov, weic zuqc mbuo nyei hnyouv gorm, hnyouv gorm daaih mbuo bungx yiez siqv, mbuo zungv gaeqv mv diuh zorpc zengv ndau wuov yietc diuh, wuov diuh hnaangx zeic miev. Hnaangx zeic miev yie maaih norm video yie ziux wuov diuh hnaangx zeic miev nor wuov, yie zungv gorngv nyei. Dongh naaiv ndau nor yie mbuo naaiv ndau hitv norm maiv buatc maaih hnaangx zeic miev. Se yie oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz-doic haaix dauh nyei hnyouv gorm mbuo bungx yiez daaih siqv nyei, yaac maiv hnangv pin qangx nor wuov se yietc siqv yietc yaangh nyei nor mbuo gaeqv mv diuh saeqv saeqv naaiv daaih mbuo zorpc zengv hnaangx zeic miev, zorpc zengv mbuo nyei gu'maeqc nyongh, zorpc zengv gu'maeqc nyongh mbuo buov wuom daaih hopv ninh zungv haih longx oc. Naaiv se gorngv deix dien dongh naaiv diuh saeqv saeqv naaiv nyei ninh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc. Cuotv liuz nor se nzunc baav yie gorngv daaih ninh aengx mv gaengh nzengc, ninh zorc baengc nyei gauh nor se mbuo mienh muoz doic. Da'yietv daaih se wuov mbuo mienh gox mienh wuov, mbuo mienh gox mienh mbuo duqv nongc, haaix dauh duqv nongc liuz mv diuh ndie naaic. Cuotv liuz yie gorngv dongh deix baengc dongh mv diuh ndie ninh zorc duqv deix baengc liuz aengx maaih haaix nyungc baengc daaih dongh mv diuh naaiv saeqv saeqv naaiv naaiv ninh zorc duqv nor yie oix mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic, mienh gox mienh mv deix mbuo hiuv duqv nor mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video daaih aengx bun yie aengx hiuv duqv deix, aengx caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic haaix dauh zungv aengx hiuv duqv deix. Hitv nor se gorngv mv diuh nor se zungv liuz aqv, taux naaiv liuz aqv nor yie oix laengz zingh mbuo mienh muoz doic mangc norm video. Aengx zuqc taux mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz doic, mienh gox mienh lunx haaix dauh zungv maaih kaqv, haaix dauh zungv ndor maaih siouc nyuonh orqc, gu'nguaaz haaix dauh zungv henv. Hitv nor yie aengx oix meih mbuo mienh muoz doic haaix dauh liemh nzoih mienh muoz doic gorngv taux mbuo buatc yiem norm video yie ziux daaih gorngv naaiv norm naaiv diuh saeqv saeqv naaiv naaiv ninh zoux ndie nyei baengc gorngv daaih zungv nongc duqv zuqc nyei nor mbuo liemh nzoih mienh muoz yie oix meih mbuo tengx yie like yietc norm daaih bun yie, yie maaih hnyouv deix orqc. Aengx da'nyeic nor yie aengx oix meih mbuo tengx yie share naaiv norm video daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz haaix dauh zungv duqv mangc, haaix dauh zungv duqv buatc, haaix dauh zungv duqv hiuv. Se hiuv duqv se dongh mv diuh saeqv saeqv naaiv naaiv se ninh zoux duqv camv diuh ndie henv haic nyei. Camv maaih diuh yie jangx maiv zuqc gorngv se dongh mv diuh naaiv, mv diuh saeqv saeqv naaiv naaiv se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz doic, mbuo maaih mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz yiem sin, fai mbuo jaav jaang yungz liuz gu'nguaaz nor se mbuo maiv nongc mv diuh, mbuo maiv nongc oc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic mbuo jangx zengv. Mbuo zuqc faix fim mbuo jangx zengv dongh mv diuh saeqv saeqv naaiv naaiv oc. Haaix dauh maaih, haaix dauh mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz yiem sin, fai se yungz liuz gu'nguaaz nor se mbuo maiv nongc mv diuh naaiv, dongh diuh naaiv. Mbuo nongc se nongc zoqc, mbuo buov wuom nzaaux sin nor zungv duqv nyei. Se mbuo maiv nongc camv oc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic mbuo jangx zengv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic mangc norm video.